Sakramen Department Zirlai Sompangana Sakramen in Com Baptisma Sakramen in Com Presbyterian Kohhran kalphung tlang puya chuan baptisma Sakramen in Com hi thil dang nen kai kep lavin apwal bik in Com buat sai chin ani a ama ero chu milak lo le Kohhran pol danga tanga ron in let thar baptisma chantir chul an omani chuan nilai zan in khoma te po kan chantir ve bok baptisma Sakramen puala in khom dan kal mangtlang pui kan shia tur lo zirila apoi mo na baptisma hi lal iswaring tu le ami te kan ni ti sin chia nan kan changa baptisma kan chan hian khovel hne na iswaring tu kan ni zia kan puang chhuaka baptisma Sakramen in khom hi lal iswan Kohhran ho manga ami te ni tura min chin chia na hun poimo ani awangin aro puya Kohhranin angai sang hle Communal political party te po in an party alut thar te chu an puala in khom buat sain ropui takin an lom lut thin ani chutiang bokin baptisma changte hi Kohhran mi ni tura kan lom lu na le pathian fa te an ni chin chia na hun poimo takani a Kohhranin angai ursun em bok akal mang baptisma Sakramen in khoma hian rongbol tu pastor chanvo a oma achang tu te chanvo a oma ashiat pui tu mi pui te chanvo a omboka kan din hun thewa kan poimo veka he in khom ti hlotling tu hi kan ni veka chung te chu lo soi zuila pastor baptisma chantir theitu chu Kohhranin abi ka abuat sai pastor minister te chau anni a pro pastor emo Kohhran upa te emo in an chantir theilo pastor chuan baptisma changtur no sen nu le pa te chu an fa te lali swa Krista rin na ashwai tur le athu zirtir turin a intiam tir boka heta hian Sakramen omze pakhat intiam na kan ti kha ataka man anita a an intiam nu in pastor chuan baptisma thu cham chu pale fapale tharau thiang hlim minga chamin pathian hne na ahlana baptisma changte chuan baptisma omze pakhat chinchia na ro pui tak chu an changta ani achangtu an fa te baptisma ahlan tu nu le pa te le baptisma chang puitling te chuan lali swata narin omna thu an tiam chu hlen chuak nge turin mo an phura nu le patam tak chuan an fa te lali swa hnen shwai thleng tura an in tiam angin tran an la zui lawa he hi thil poi tak mani thu tiamarin omlo na pathian le Kohhran ho ma a dot soina ani awangin amo arit hle ani nausen baptisma chantir donin anule apa te chu Kohhran dan zo kim ve an ni tur ani a chutiang ani lo po in atu emo zok tal chu dan chunga om an ni tur ani a chantir na hmuna po dan chunga om nule pa ten din puin pathian le Kohhran ho ma a thutiam ngei Kohhranin a phut ani mipui baptisma Sakramen in khoma hian mipui ten mo phurna poimo tak kan neya kan Kohhran in khom ursun ani awangin Kohhran mipuin ngai hlut atula mipui te hi athlir tu ringot kan nilawa pathian minga baptisma changte thutiam chu pathian le Kohhran minga shat pui tu poimo tak kan ni pastorin baptisma changtu te luchunga kut ngata malsom na thu acham lain dingin kan lo shat puya atopa amen kan lo ti hi mipui te chanvo poimo tak ani lalpa zanria Sakramen in khom lalpa zanria Sakramen in khom hi Kohhran in khom pui thu le ursun bik ani a akal mangtlang pui kan zirang apoi mo na Kohhran ho ten lalpa zanria kan chan thin hi tharau lam ruai kan kil ho na ani awangin apoi mo ema apoi mo zia shatu te chuan he in khoma hian tharau lama chakna thar an dong thina apoi mo na shelem lova changve satlia te chuan an sot pui kher lo theibok he ruai ro pui hi lal iswan keini mi swal te ta na abuat sai ani a akil turin min som ve phala kan chan tur ataksa le thisen chu kan tharau tan nunna ani chu wangin Kohhran dan zo kim kan ni chuan he in khom hi kan tel ve nge na tur ani a hundanga in khom pe iwak lo tan po Sakramen in khom hi chu ngai poimo sham tur ani in khom ursun bik ani awangin in khom konga po tongka le chet zia uluk apoimo a riru tong trai na ne na kaltur ani abuat saidan Kohhran upa ten changle wain an siama mai chama anda fela tong train an hlan thlapa nem nge mi te nilo chuan lalpa zanria hi an buat sai ve tur ani lawa in khom bana aseng fel po Kohhran upa te mo phurna ani a midangin an pui ngai lo in khom na a Sakramen the tak chu pastor chawin ati tur ani a upa ten an the ve theilo pastor pui tu an ni
pastorin uluk tak le pui thu takin thu achama mai chamma ading upa tenen an changma sa a chumi hnu a upa ten mi pui hne na an semta ani pastorin apek lo chuan upa ten mai chama changle wain chu an langai lova an sem zo a an lo kir le po in a sem na thleng ruak chu pastor kuta kher pek le turani a an mani thu in mai chama an da mai ngai lo bok akil tu te mo phurna pastor le upa ten pui thu takin an buat saya chuti lai chuan mi pui te chuan kan ta na lal i swa in pek na ngai to reng chungin kan lo ngak turani lalpa zanria kil tu te in enfia dan tur kong ruk te chu kan zirlai to pa hian zia kada ani a hei hi kan vong tlat turani ang kan thil chan chu nun na le thi na thu ur sun taka chan turani awangin chet swal pala nui te hi thil thiang lo anga ngai turani sacrament kil ve si ti tak tak lo mel pubik ni chu thil za thlak tak ani ti kan shiat atulani lalpa zanria kan kil hian chang ei zo a le wain in zo a kan tong trai china mani in ari lovin rilu tong trai na nein toifel taka swal thu pa choi na te lom thu soi na le in hlan thar na te neya ti tak zeta tong trai turani sacrament kan kil huna kan bang bolu tuk lo nan tong trai dan kal mangtlang pui chu hetiang hian lo tar langila olalpa keimi swal berta na lal iswa thi sena wanga ngai damna min siam saka wangin lom thu ka shila che kan lalpa taksa le thi sen mang hian I hne na ka in hlana swal sima nun thar nei turin min tran puyang che thuvon korin thon khat bung som pakhat chang som ni pasari chu wangin tu po eitlak lawa chang chu ei emo lalpa no in emo apiang chu lalpa taksa le thi sen chunga thiam lo achangang